Кӧрткерӧс районса ӧти посёлокын олысьяс вуджисны важ оланінысь выльӧ, но керкаясыс ыджыд костаӧсь. Йӧзкостса фронтӧ шыӧдчис намын олысь. 22-ӧд вося гожӧмӧ сійӧ вуджис пуысь выль керка, но радліс недыр. Вода джын мысти брусыс ёна костасис, ӧти жырйын вежӧнтчис стенмыс, стрӧйба пуксьӧм вӧсна кусньӧдчисны кабель каналъяс, киссис плитка. В доме холодно, прохладно, жить невозможно. Ну как, мёрзнешь, но живём. Факт то, что одно, всё началось рассыпаться, распред коробки, все щели это. Здесь, честно сказать, уже не выдерживаешь. Морозы сейчас были, у меня в зале, вот там комната, зал, конвектор включенный, еле-еле поднимается 18 градусов. Тшӧтш татшӧм серпасыс нӧшта ӧти керкаын. Сэні брусъяс костас тшӧтш ыджыд костъяс. Короче, стенки, всё надо, это, как его, конопатить или что там, потому что очень большие дырки. Сруб начал садиться, и прям палец проваливается. И с пола сильно дует, они, видать, не утеплили. И, ну, короче, по всем комнатам так. И везде стенки отходят. Уна патера кушӧсь, и пачьяс ломтыны некодлы, та вӧсна кӧдзыдыс пырӧ сӧседъяслы, тырмытӧмторйыс уна. Тӧрыт ми ветлім Намскӧй Кӧрткерӧсса районӧ, видзӧдлім выль керкаяс, кытчӧ вуджисны йӧзыс аварийнӧй керкаясысь. И аддзим, мый уна эм дефектъяс, стенъясыс, рузя стенъяс, мыйкӧ ещӧ сэтшӧмторъясыс. И тшӧтш прокуратуракӧд, Минстройкӧд и администрациякӧд договоритчим, мый став дефектъяссӧ колӧ подрядчиклы устранитны. Кутам контроль вылын тайӧ видзны и пока ставсӧ оз лӧсьӧдны, йӧзыслы кутам отсавны. Намын керкаяс серти серпас ас дӧзьӧр улӧ босьтіс регионса прокуратура. Йӧзкостса фронт ыстіс шыӧдчӧм районса веськӧдлысьяс дорӧ, мед найӧ сёрнитасны подрядчиккӧд.